In this lesson, we will see together les conjonctions de subordination, but more precisely, we will see avant que. So let's start from the beginning with the question, what is une conjonction de subordination? A conjunction of subordination is a type of conjunction that connects two clauses or sentences in a way that shows a dependent relationship between them. This is really, really important, this concept of dependent relationship between them. So these conjunctions introduce subordinate clauses which cannot stand alone as complete sentences. So this is the second important thing. These clauses cannot stand alone as complete sentences, and they rely on the main clause to make sense. The subordinate clauses typically provide additional information, context, or details to the main clause. So this lesson is about avant que. And the conjunction avant que can be translated into various ways in English, including before, prior to, and until. So we will see some examples with avant que. Tu pourrais ranger ta chambre avant que je revienne? Tu pourrais ranger ta chambre avant que je revienne? Il faut prendre des mesures avant que la situation ne s'aggrave. Il faut prendre des mesures avant que la situation ne s'aggrave. Fais tes devoirs avant que ta mère rentre à la maison. Fais tes devoirs avant que ta mère rentre à la maison. Nous devons terminer le projet avant qu'il ne soit trop tard. Nous devons terminer le projet avant qu'il ne soit trop tard.